Li ko mas mus zoo. Neej yawg paub cai mas. Hais ib zaug xwb tau dhau, koj kom kuv hais ib puas zaug lawm. Nab qab, koj nyob twg no saib puas muaj neeg tuaj, muaj neeg tuaj koj suav hu kuv na. Muaj neeg tuaj kuv qhia. Txhob qhia ho suav xwb ho. Kuv ib zaug xwb ces kuv paub kuv los. Es koj nyob twg no tos mas. Tsis tuaj lawm. Tuaj xwb los mas. Tsis teb tag nrho ces kuv los kuv nrhiav kiag yom. Muaj neeg seb puas muaj neeg tuaj cov mas. Kuv ua ntej no. Ua dawb paug rau pem os. Zaum no tos muaj siab heev lawm. Nej nyob pem qab siab no, nej mas nyuag hlub siab khiv xwb ces kuv hais koj na, wb sib hlub tag hmo no ces tiag tiag kuv hlub qhov liab liab na. Qhov liab liab kiag ntawd. Kuv nug ne, tag nrho nws cia li tsis kam rau yus na, muaj neeg tuaj mas kuv qhia no, tos tos na, ces kuv ua ev koj no ho, tos no.